Lu ketawa, lu harus pura-pura batuk 2 kali. Yang lagi nonton di tempat umum pusleknya dulu dong, di video pertama. Udah gak bisa lagi ditahan. Video berikutnya. Hey, what's your name? Lila. No, what's your real name? Pedro. And what's your name? Marco. Keluar aslinya di yang terakhir. Papa, cepat pulang, Pa. Mama jadi setan. Hah? Mobil sedan? Jadi setan. Pengen ketan? Jadi setan. Kolong wetan? Jadi setan. Jadi Bertrand? Bapaknya bongol apa?